Bienvenidos a mi canal. Hoy vamos a aprender cómo se prende... Ajá, papito. Cómo se prende una fogata. Bueno, una fogata no. Esperen que vamos a terminar. Ah, no. A ver, papi, grabame así. Vos tenés ahí, en ese mismo lugar. Nosotros tenemos acá un fósforo. Por boludo ya se me apagó. Bueno, lo metemos, sí, obviamente. Me quemé. Es madera. Sí, es madera para... No. Tíralo. Lo tiro. Listo. Tira otro. Necesitamos mucho más. ¡Oh, mira! ¡Oh! Tira. Tiramos otro por ahí. Y necesitamos muchos más. ¿Por qué? 2 más. Con el busito. Oh, shit. El fósforo. Dios mío. Ya fue. Se agarró. ¿Ah? Se agarró. Sí, falta un poquito. Bueno, falta. Y así prendemos un asado. Sígueme para más consejos. No, mejor vamos a esperar. Les voy a mostrar el asadito después en un video. Sí, porque no puedo esperar tanto hasta que papi ponga la carne, ponga todo, se ponga a hacer. Bueno, chao. A ver, papi, despedite. Adiós.